Mr. Lennox L.A. He was the hook of Ikaletahi. He was water boy for Ikaletahi. Mālō, ʻe mame ke fakafeʻiloaki atu e meʻa ko Trinity Methodist College. Pastor Fua. Tali e mālō kole. Fakamālō atu ki he fakakaukau mahuʻinga ʻoku tau fakataha ai ni, ke neongo naʻe fuoloa e taimi ke fakahoko ai e filiʻanga heni. Ka tau fakafetaʻi hoko moʻoni. Ko e teuteu ki he ako i tapu, ke tau mālieʻia. Ko e tuku kaveinga, ko e taumuʻa. ʻE uki ai kitautolu ke tau fakafetaʻi, ʻikai ke tau feinasiʻaki, ʻikai ke tau fetokoniʻaki, ʻikai ke tau taki, feakuʻaki, ʻikai ke tau teuteu, tau fakatuʻamelie, ʻikai ke tau folau. Ke tau fetakinima, ʻikai ke tau fakapaki. ʻOku mou fakakaukau, mo fofonga lahi ʻa e ngaahi taumuʻa ʻo e potu. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fai hano monosi mo sautolu ʻoku ʻi ai. Ko hono laumālie, ko e talotalo mai mo tau ngaahi katea, ʻo nofo taki fakataha, ke tau vakavakataha ai, ke fai tau vakavaka. Ko e ngaahi lea ia, ko e fai folau, ke mo ngata. Ka tau ka mou nofoa, ke takitaha leʻohi hono katea, ke tau masiva he tāpuaki ʻo e vakavaka. Taʻemalava ai ʻa e vakavaka ʻo. Ke toki moʻoni e lea, ke tau hao ke hako, ke tau ngoto. ʻI he ʻū ni ko tau ngaahi katea fakakonifelenisi, ke tau mālohi ai ke matuʻuaki ʻa e ngaahi feau mo e matangi mālohi, ʻoku tali ke hako. Ka ko tau puʻekina ʻa e lea fakatoukatea ʻi he taimi ʻoku mohu faiva ai ka taha. ʻOku ne lava ʻa e tōkanga, ʻa e lava ʻa e hanga. Ne lava e lotu, lava. Pea naʻa pasi lelei ʻene lea mo ʻene ngāue. Pea ʻoku ʻikai ha ngafa meʻa ʻe tuku kiate ia ʻe hoko ko ha lau fāi. ʻOku tau faʻa ongona he loto ʻetau fineʻeiki ʻa e ʻānau, ke fakatoukatea ʻemau tūtuuʻi mo ʻemau tānaki. ʻOku kehe pē foki e fakatoukatea mo e fakatouanga. Ko e fakatouʻanga ʻo tauhi e mātuʻa mautolu ʻi he pau. Te lau mai ʻa ʻoku ngāue ʻaki e fakataukatea ʻi he taimi ʻoku tuʻotuʻa tatau ai e fakahoko fatongia ʻa hono hoa ngāue. Ke kau punake ʻo Tonga kimuʻa, tau lua e folau tokiki. ʻOku tau faʻa pehē, angiangi ʻa e tama ko ē, he tama ko ē. Ko e nāpasi lelei hono mālohinga he ngāue ʻoku fai. ʻOku ʻikai ha taha ʻe tuʻu hake, he manumanu melie ʻena fono. ʻIkai malava e katea ʻe taha ke folau ʻiate ia, kae kau ai e katea. ʻOku tau ʻuhikina ʻa e fakatoukatea he taimi ʻoku matapoto ai ha taha ʻi he faʻahitaha. ʻOku ne hapo e pulu kotoa pē ʻoku fou mai ai. ʻOku ʻikai ke ne loto ke tōnoa ha lea ʻoku fai. ʻOku ne lamasi e faingamālie kotoa pē ke fakahoko ai ha ngāue ʻoku ʻalu. ʻOku ne ʻosi ʻi ʻAmelika ke fakakakato e fekau kotoa pē kuo tuku kiate ia. Ko hono fakaʻosi ʻo e fakakaukau ʻo e fakatoukatea, ko e taimi ʻoku potupotu tatau ai ha ngafa. ʻOku hiki e tokanga heni mei he kau fai fatongia ke fakaʻilongaʻi e kakato mo e napanapanga mālie e ngāue. ʻOku tau fakamoʻoni, ko e lea fakatoukatea, ko e lea kolonia. Ka ʻoku mālie ʻa e liliu Tohi Tapu fai ʻe Molitoni, he ʻoku tuʻo taha maʻa pē ha e lea fakatoukatea ʻi he Tohi Tapu. Pea ʻoku ne ngāueʻaki hono liliu, ko e veesi, ʻa Koheleti vahe 7, veesi 14, ʻa ia ʻoku hā ai e lea, kuo ngaohi foki ʻe ʻElohimi ke fakatoukatea ʻa ē mo ē. ʻI he liliu ko Pilitānia, one no less than the other. Pe one as well as the other. ʻOku tānaki mai ai heni ki he fakatoukatea ha fakakaukau ʻe taha. Ko e mahuʻinga tatau. Ko ha meʻa pē taha kuo ngaohi ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻoange kiate ia e koloa tatau hangē ko ia ʻoku ʻoange ki he taha ko ē. ʻI heʻene pehē, ʻoku tapu ʻi he fakatoukatea ʻa e fakatuʻutuʻunga mo e langa koloa. Te u ngāueʻaki e ngaahi fakakaukau mo e fakatoukatea ʻoku ou tokanga ki ai, ke huluhulu e ako Tohi Tapu ʻo e tumutumu. Kae ʻumaʻā ʻa e ako Tohi Tapu. Ko e fakamanatu kiate kitautolu e tefitoʻi fakakaukau. Ko e mohu faiva, ko e tuʻotuʻa tatau, ko e matapoto, ko e potupotu tatau, mo e mahuʻinga tatau. Ko e ako Tohi Tapu ʻo e kuohili ni, tefito kia Mātiu vahe 16, veesi 18 ki he 19. Potu folofola nounou. Pea ʻoku pehē ni hono fakalea ʻe Molitoni. Ko ʻeku lea, ko eni ʻeku lea foki kiate koe. Ko Pita, pe Maka, koe. Pea ʻi he funga maka ni te u langa ai ʻeku siasi. Pea ʻe ʻikai mālohi ki ai ʻa e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻoatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani, kuo fakangofua ʻi hēvani. Ko e meʻa kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke tataki ʻaki e fakahā ki fai, ʻa e ngaahi fakalea ʻa e hā, fakatoukatea ʻetau lotu, pe lotu ke fakatoukatea. Tatau ka lotu, ʻai ke fakatoukatea. Tau tokanga ki he ngaahi fakakaukau ʻi he ongo veesi ko eni mei he Kosipeli. Te u lave ko e potu folofola maheni, mo tuku fakaholo, mahino ki he tokolahi. Mahalo ko e konga lahi e meʻa te u fakahā ki ai, ko e fakamanatu. Ko e ʻātakai ʻoku tō ai e lea ko eni ʻa Sīsū kia Pita ʻi Sesalia Filipai, mei he ʻoku hā. Pea ʻoku tokanga ʻa e Kosipeli ʻa Maʻake ki he talanoa tatau ʻa ia ʻi Sesalia Filipai. Vahe 8 veesi 27. Ko e kehekehe ʻo Mātiu mo Maʻake, he ʻoku ʻikai hā ʻia Maʻake ha lau fokotuʻu siasi ʻa Sīsū, hangē ko ia ʻia Mātiu. Pea ko Mātiu pē he ngaahi Kosipeli sio fakataha, ʻoku ne fakalahi e konga ko eni, pea lea ki he fakahingoa ʻo Saimone ko Pita. ʻI tuʻa he Kosipeli Sione 21, ʻoku talanoa ʻa Sione ki he fakahingoa ʻa Saimone ko Pita, ka ʻoku ʻikai haʻane lea fekauʻaki pea mo Sesalia Filipai, pe ko ha lau fokotuʻu siasi. Mālō leva kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, mou ʻosi maheni mo e tala mai Kosipeli. Ko e konga lahi ʻoku ou tui ko e maʻu e fuofua Kosipeli ia. Kapau naʻe ʻuluaki hiki e Kosipeli ʻa Maʻake ʻia Mātiu, pea fakafalala e Kosipeli ʻa Mātiu ʻia Maʻake, ko e hā nai e ʻuhinga e tānaki ko eni kuo fai ʻe Mātiu ki he talanoa? Pea ko e hā hono mahuʻinga makehe ʻo Pita pea mo e fokotuʻu siasi kia Mātiu? ʻOku hoʻata nai meia Mātiu e fefusiaki e kau muimui ʻo Sīsū, pe ko hai ʻe taki tonu ʻo kinautolu? Tokangaʻi ange he taimi naʻe hiki ai ʻa Mātiu, taʻu 30 ki he 50 hili e pekia ʻa Sīsū, naʻe fuoloa hono fatu e ngaahi ʻipiseli ʻe niʻihi ʻa Paula. Pea ko Paula ʻa e fuofua tokotaha ʻi he Fuakava Foʻou ke ne hiki tohi ki he kau. Pea ko e ngaahi tohi motuʻa taha ia ʻi he Fuakava Foʻou. Neongo naʻe ʻikai kau ʻa Paula ki he toko 12, ka ne kamata ke mafola ʻene fokotuʻu siasi, pea naʻe ʻikai hanga lelei ia ki he kau muimui ʻo Pita. ʻOku tau maheni mo e Fuakava Foʻou. You can sense the tension ʻi he vā ʻo Pita mo Paula everywhere you read. Ne hoko ai e fefusiaki ko eni, pea ko hono fakatātā mahino ʻo e fekeʻikeʻi naʻe hoko ʻi he muʻaki siasi, naʻe hā ia ʻi Kolinitō, pea ko e tuʻunga ia naʻe fai ai e tohi ʻo 1 Kolinitō. ʻA ia ʻoku meimei vā ʻi taimi tatau ʻo e tohi 1 Kolinitō mo e taimi naʻe hiki ai ʻa Maʻake. Pea ʻoku pehē hono fakalea ʻe 1 Kolinitō, vahe 1 veesi 11: He kuo u maʻu talanoa kiate kimoutolu siʻoku kāinga, mei he fāmili ʻo Koloi, tokua ʻoku ʻi ai ha ngaahi fetuʻusi kiate kimoutolu, ʻo pehē, tokaʻi hamou taha ʻoku ne pehē, ʻoku ʻo Paula au, pea ko e taha, ʻoku ʻo ʻApolosi au, pea ko e taha, ʻoku ʻo Kīfasi au, pea ko e taha, ʻoku ʻo Kalaisi pē au. ʻE fai ʻe Paula e fehuʻi, kuo vahevahe koā ʻa Kalaisi? Mei he maama ko eni e fakamatala ʻoku fai ʻe Paula, matamata ne fakahū ʻe he taha naʻa ne hiki e Kosipeli ʻa Mātiu ʻa e lau kia Pita mo e siasi, ke poupou ki he fakakaukau ko Pita ʻa e taki totonu ke ne hoko atu e ngāue ne fakahoko ʻe Sīsū. Pea ʻoku mahino ʻaupito heni ko e ʻuhinga fakapolitikale ʻoku ʻākotuʻa he tānaki ʻoku fai ʻe Mātiu kia Maʻake. Pea ʻoku ʻikai ngata pē he fokotuʻu ʻo Pita ko e taki ia ki he siasi, ka ko e tauhi ia ʻo e kī, ngaahi kī ki hēvani. ʻOku ʻikai te ne toe ʻekea ʻa Pita he tuʻunga. ʻE fakamanatu kiate kitautolu ko e taʻau ia ʻoku kei fononga ai e Siasi Katolika Loma, pea ko e māvaeʻanga ua ia ʻo e Siasi Katolika mo e kāinga Orthodox ʻi he ʻIsiti. ʻOku mōlia ʻa e laumālie fakatoukatea mei he lotu he taimi ʻoku mālohi ai e lautuʻunga mo e fefusiaki. Fakakaukau pē tau. Kapau te tau muimui ki he fakatonulea fakakatolika ko e tohi, te tau taʻefaitotonu ki hono fakalea ʻo e veesi. Tokangaʻi ko e lea ʻoku fakahingoa ʻa Pita mei he Kalisi ko e Petero, Petros. Ko e lea ko ia ʻi hono tuʻunga fakakalama ko e lea tangata, masculine term. Pea ʻoku sio ia ki he maka teka ʻoku ʻikai tuʻumaʻu. Ko e lea ki he maka ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ke langa ai e siasi, ko e Petra. Ko e lea fefine. Pea ʻoku sio ia ki he maka tuʻu ʻoku ʻikai lava maʻu. Kapau ko ia, tā naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa Sīsū ia kia Pita, ko e hā e langa ai ha siasi he maka teka? ʻIkai ia ko ia pē, ʻoku hunu atu mai ʻe he kehekehe ʻo e ongo lea ni ha fakakaukau ʻoku ʻikai ke tau faʻa tokangaʻi he taimi ʻoku tau lau ai ʻa Maʻake. ʻA e fakakaukau ko ha fefine ʻoku tuʻu tokolahi hono kau. Ka ne talu mei he kamataʻanga ʻo e lotu mo e siasi, mo e mataʻivale ʻa e siasi hūfanga he fakatapu, ʻo taukave, ko e houʻeiki tangata pē ʻoku feʻunga ke taki, ke maʻu lakanga, ʻo fakahoko e ngaahi Mālie. Pea ne kau mo e fatu tohi ʻo 1 Tīmote, he maʻuhala. Pea mou toki vakai ki he 1 Tīmote vahe 2, 11 ki he 13. ʻOku mahuʻinga ʻi heʻetau lotu, totonutonu ʻetau maʻu, kae fakataukatea ʻetau. ʻI he 1 Kolinitō ʻa ia vahe 10 veesi 1 ki he 4, fai ʻe Paula e lea ko eni, ke fakatamata ke fakatonutonu e maʻuhala ʻa e kau muimui ʻo Kita. He ʻoku ou loto kāinga, ke ʻoua naʻa puli ʻaneaʻane. Ko ʻetau ngaahi kui, naʻa nau ʻi he malu ʻo e ʻao kotoa pē, ʻo nau ʻasi kotoa pē ʻi he tahi. Pea nau papitaiso kotoa pē kia Mōsese ʻi he ʻao mo e tahi. Pea nau kai kotoa pē mei he meʻakai mana pē taha. Pea nau inu kotoa pē mei he meʻa inu mana pē taha. Pea naʻa nau inu ai pē mei he maka mana naʻe tuli mui kiate kinautolu. Ka ko e maka, ko e petra, ko ia ko Kalaisi. Ko Pita kia Paula, ko e maka teka. Ko Sīsū pē ʻa e maka teka. Ko e fakamaama ko ē ʻa Paula ʻoku kau tonu he laumālie ʻo e tākanga ne tataki ʻe Sīsū. Pea ʻoku ngāueʻaki he lea tākanga ʻi he falukunga kakai ne muimui holo ʻia Sīsū he ʻuhinga ʻe ua. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha fakamoʻoni naʻe fokotuʻu ʻe Sīsū, pe naʻe taumuʻa ʻa Sīsū ke fokotuʻu ha siasi. Hangē ko e ʻoku tau pehē. Pe ke fokotuʻu ha lotu ʻo ui ko e lotu faka-Kalisitiane. Hono ua, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ke mahino ko Sīsū naʻe ʻikai ko ha Kalisitiane. Ne toki ngāueʻaki e hingoa Kalisitiane ki hono kau muimui ʻi ʻAniteoke, ʻi he ngaahi taʻu lahi kimui hili. Ko e tākanga ʻa Sīsū naʻe pehē ni hono tala. Pea hā ia Mātiu vahe 23 veesi 8 ki he 11. Ka ko kimoutolu ʻoua naʻa ui ko Lāpai. He ʻoku taha pē ko hoʻomou faiako. Ka ko kimoutolu ko e ngaahi tokoua kotoa. Kae ʻumaʻā ʻoua naʻa ui kimoutolu ko e kau takimuʻa. He ʻoku taha homou takimuʻa ko Kalaisi. Ka ʻo ka ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻe lahi hake, te ne nofo ko hoʻomou sevāniti. Ko e tala ia ʻo e tākanga ʻa Sīsū. Ko e fakatautehina, ko e fakatamaioʻeiki. ʻE mālie. Tā ko e lotu, ko e tākanga naʻe tataki ʻe Sīsū, ʻikai fiemaʻu ia ke fokotuʻu ha kau pule mo ha kau maʻu lakanga. Kau takimuʻa mo ha kau lahi. Ha kau muʻa mo ha kau vaha. Kau ʻeiki mo ha kau pai. Ko e lakanga he tākanga ʻa Sīsū ʻoku ua mātē, hangē ko e ua. Ko e tokoua, ko e sevāniti. Ko e fakamatala ngāue ʻo e lakanga tokoua, ʻa ē ʻoku lea ki ai e himi, ʻoku ia, ʻoku ʻoʻona. Ko e fakamatala ngāue ʻo e lakanga sevāniti, ko e fua ʻo e kolosi, pea mateaki. ʻOku toki fakataukatea ʻa e lotu he taimi ʻoku fenāpasi ai ʻa e ongo lakanga ni heʻetau moʻui mo ʻetau fakahoko fekau. Ko e tala ko eni ʻo e tākanga ʻa Sīsū, kāinga, mo e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu, ko e liliu ʻo e siasi. Ko e meʻa ʻe moʻui tokolahi, lea ko e ʻēkalesia, ʻēkalesia, lea ʻēkalesia. ʻĒkalesia, ne ngāueʻaki he kuonga muʻa ʻi Kalisi, ʻi he fakatahaʻanga fakapuleʻanga, public meeting, public assembly, ʻa e kau tangata mo e fefine ʻi fonua ʻo ʻAtenisi. Ko e lea ʻēkalesia ʻiate ia pē, ʻikai sio ia ki ha fehiʻa fakalotu, pe tākanga ʻa e kakai lotu. ʻOku ʻai ia ki he faʻahinga tākanga, ka ko hono laumālie ʻoku pehē. ʻOku tatau ʻa e taha kotoa pē, ke ʻi ai hono leʻo, mo kau he fai tuʻutuʻuni, ʻi he founga ʻe tataki ʻaki ʻenau moʻui. Ko e lea fakapilitānia ko e egalitarianism. Ko e ʻēkalesia ko e pununga ia ne ohi mo lālanga mei ai e fakakaukau ʻo e pule fakatemokalati. Ko ia naʻe tālangaʻi ai e ngaahi meʻa fakalaumālie, fakapolitikale, ne kau tonu ki he moʻui ʻa e kakai. Pea ʻoku holoki ʻe he ʻEkalesia ʻa e ngaahi tuʻunga kotoa. Pea hakeakiʻi ʻe he ʻEkalesia ʻa e taha kotoa. ʻOku ʻoange ki he taha kotoa pē ʻa e tauʻatāina ke fakahā hono loto mo ʻene fakakaukau. ʻOku fakamahuʻingaʻi ʻe he ʻEkalesia ʻa e talēniti mo e koloa ʻoku maʻu ʻe he taha kotoa pē tatau. ʻI heʻene pehē ʻoku maʻu ai e tuʻotuʻa tatau, ʻa e potupotu tatau, mo e mahuʻinga tatau. ʻIo, ko e fakatoukatea ko e tala ia ʻo e ʻEkalesia, ʻo e tākanga ʻa Sīsū. Ne toki ala atu e kau hiki mo e liliu Tohi Tapu ia ki mui ʻo ohi mai e lea ko ia ke fakamatala ʻaki e fakatahaʻanga ʻo ʻIsileli ko e ʻEkalesia ʻa Sihova. Fakatahaʻanga ʻa Sihova. Ko e ʻEkalesia ʻo ʻIsileli. Fakatahaʻanga ʻa Sihova. ʻOku liliu he ngaahi tohi ko e Assembly of Israel, or Assembly of the Lord. Ko e ʻuhinga ia ke fakaʻilonga e fakakaukau, ko e feohiʻanga ko e ʻEkalesia, ko e feohiʻanga fakakoukaina. Ko e fakakaukau kāinga ia, ʻoku ngāueʻaki ʻe Mātiu. Ko e tākanga ʻa Sīsū, ko e feohiʻanga ʻa e kakai ʻoku fakatauʻatāina, ke tofa ʻa e hala ke ʻunuaki ai ki muʻa ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai te u laveʻi pe naʻe ngāue fakakū ʻaki e lea siasi ke liliu ʻa e ʻEkalesia. He ko e ongo lea ʻoku ʻikai haʻana kāinga, ʻoku ʻikai ke na tuʻu fakaholotaki, pe ʻoku na ʻuhinga kehe. ʻOku tupu e lea siasi mei he lea kehe ʻaupito ko e circuit, K-I-S. Lea tatau ʻoku tupu mei ai e lea faka-Pilitānia ko e circus. Ka fakatupu fili ʻa e felāveʻi ʻa e siasi mo e circus. ʻOku ou tui ʻe ʻikai hā taimi lahi, he ʻoku hoko hotau ngaahi siasi ʻo hangē ha ngaahi circus. Hoko ko e fakakataʻanga pē ʻa e tau hangē tofu pē ha circus. Ko e fakatahaʻanga pehē ʻoku tuʻotuʻa tamaki, ʻoku ʻikai potupotu tatau, ʻoku ʻikai mahuʻinga mālie, pea ʻoku tau mataʻivale ai e ngāue. Ko e fakatahaʻanga pehē ʻoku mole mei ai ʻa e fakatouʻosi. ʻE fakaʻosi ʻaki e fakahoha e konga ʻo e lēsoni ʻoku ou manako taha ki ai. ʻOku ou tui manako. Hēvani. Ko e tala ʻo hēvani, ko e taha he ngaahi tala tukufakaholo tauhi ʻo e lotu. Manatu ki he lotu naʻe fai ʻe he faifekau ʻi he kātoanga ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea naʻe pehē ni e lea fakaʻaho. ʻEiki, ʻikai koā ʻoku mau lotu ni ko e fie nofo hēvani. ʻOku ngali fakahua ka ki he kau Kalisitiane tokolahi, ʻoku taha pē e taumuʻa ʻo ʻetau lotu ko e fakamoʻui, pea ko e moʻui ko ia ʻoku taha pē maʻu mei ai. Ka ko e meʻa lelei ʻa e hohoi ki hēvani. Ka ʻoku palopalema kiate au he taimi lahi. ʻI he taimi ʻoku moʻua ai e kau Kalisitiane ni he fokoutua ʻoku ui ko e ʻāvalu fakahēvani. ʻO Pilitānia, heavenism. Heaven is okay. Heavenism is not okay. Ko e hā leva hono maumau? Ne fatu e fakakaukau ʻo hēvani, pea mo heli, pea mo e vakai fakalūkufua ʻa e Tohi Tapu, mo e konga muʻa ki he moʻui mo hotau ʻātakai. ʻO tefito he kuonga ne kei tui ai e haʻa tangata ʻoku lafalafa ko hotau māmani. Flat Earth theory. Ko langi ʻoku ʻi ai haʻa ʻotua, tautolu tangata ko e funga fonua, lalo fonua ē pea heli. Ka ʻi he fakalata ʻilo ke mahino ʻoku fuopotopoto ko hotau māmani, ne ʻikai kātaki ʻe he siasi ke poleʻi ʻa ʻene tui ʻi he ʻilo foʻou. Naʻa ne fakamaau mo tautea ʻa e tokotaha naʻa ne maʻu ʻa e ʻilo ko ia, ʻo ne ngāue pōpula ʻo aʻu ki heʻene pekia. ʻE manavahē ʻa e siasi he lau fuopotopoto ko hotau māmani. He naʻa ne ongoʻi ʻe maumau ia e fakakaukau ʻo hēvani. Pea mole e tokanga ʻa e kakai ki he siasi, Pea mole ai mo e paʻanga ʻa e siasi, ʻe fakatuʻutāmaki ki he moʻui ʻa e siasi. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi e meʻa ko ē. Ko e taimi ʻoku puihi ai ʻetau lotu he tukufakaholo, pea tātāpuni fale ki he ngaahi ʻilo foʻou, ʻoku lahi ange ai e ngali vale ʻi heʻetau ngali vale. Pea hulu atu ai e fakatuʻutāmaki ki heʻetau ʻaho. ʻOku toki fakatoukatea e lotu he fenāpasi ʻa e tui mo e ʻilo, ʻa e tukufakaholo mo e moʻoni. Ko e taha ʻoku hanga ʻe he ʻāvanga fakahēvani ʻo kaihaʻasi e tokanga ʻa e tokolahi ʻoku nau moʻua ai, mei he mahuʻinga ʻo e māmani ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ki hotau ʻaho. ʻA e māmani ʻoku fakalea ʻe he Kosipeli ʻa Sione, he naʻe ʻofa pehē ki ai ʻa e ʻOtua. Pea tupu mei ai e taʻetokanga ki hotau ʻātakai mo ʻetau fatongia ki he fakatupu. ʻOku tau ongona heʻetau ʻimi ko langi hoku ʻapi. ʻOku tau lea heʻetau lotu ki he maama nunu mo vetea. Ko e ngaahi fakaʻilonga ki tuʻa ia ʻo e ʻāvanga fakahēvani. He ʻoku ne ngaohi e taha lotu ke sio ki māmani ko e potu kehe mo fakataimi. ʻOku tau fou mai pē ai ke tali ʻetau saliote ki langi. Ko e lau ʻoku tali pē ʻetau saliote, kae ʻoua naʻa siʻi ʻaki ʻetau ngafa ke tauhi hotau ʻātakai, he ko e ngafa fakamotuʻa. Tolu, ʻoku hanga ʻe he ʻāvanga fakahēvani ʻo puihi ʻetau lotu he taimi lahi mei he toʻe mo e tangi ʻoku ongona ʻe he ʻātakai ʻoku nau ʻi ai. Koeʻuhi ʻoku nau moʻuhangā kinautolu ki he fonua fakalangi. Pea koeʻuhi ʻoku tau taukave hangē ko Pita ʻoku ʻatautolu e kī ki hēvani, ʻoku tau fokotuʻu kauʻā he lotu pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo lau ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko hono ongo la ko ʻetau teke ki tuʻa e kakai ʻoku ʻikai tui tatau mo kitautolu, lanu kehe meiate kitautolu, tōʻonga kehe meiate kitautolu, lea kehe meiate kitautolu, fōtunga kehe meiate kitautolu. Mo e hā fua e ngaahi ʻuhinga ʻoku tau fakakehekeheʻi ai e kakai ʻoku tau feohi. ʻI he pehē ʻa e lotu, ʻoku tau ʻunu ai ʻo mamaʻo ange fau mei he tākanga ʻa Sīsū mei he ʻekalesia. Pea mole mo ia e nāunau ʻo e fakatoukatea. Ko ʻeku tokoni, fai pē tauhi e ngaahi kī ki hēvani, kae ʻoua naʻa ngalo ai e mahuʻinga ke ʻofa ki he masiva, ke hakeakiʻi e faiekina, ke talitali lelei e paea ʻa e muli mo e ʻāmui. He ko e ʻiloʻanga ia ʻo e tākanga ʻa Sīsū. He ko e tākanga ʻa Sīsū ʻoku fakatoukatea ʻene tokanga ki langi mo ʻene tokanga ki māmani. ʻEnau lotu mo ʻenau ngāue, ʻenau teolosia loloto mo ʻenau ʻofa līʻoa, ʻenau fakatautehina mo ʻenau moʻui fakatautehina. Ka pehē ʻetau, pea toki tonu e taʻanga mātuʻa, ʻe hoko e lotu ko hotau hēvani la. Ko e fakatahaʻanga fakatoukatea ʻoku tau kau ki ai, ko e ʻekalesia makehe. He ʻoku ne ʻomi e faingamālie ke tau fokotuʻu ha vīsone foʻou maʻa ʻetau. Pea ʻoku ou tui, ʻe hoko ko e laufānō ʻetau feohi, kapau ʻe ʻikai ke tau tuʻu fakataha ʻo hiki hotau leʻo, pea fakaongo e ngaahi meʻa mahuʻinga te ne ʻunuaki ki muʻa ʻetau ngāue. Ko ʻetau fai pehē, ʻe langa ai ha tākanga moʻui, ha tākanga ʻaonga, mo ha tākanga. Mālō ʻaupito, toketā, tau toe pasipasi mai. Mālō atu, toketā Kolio, ʻaku pē taku ko ē, fakahoko. Pea, ke te hanga ko ē ʻo mahino mai kia mautolu, naʻa mau ʻai noa ia pē mautolu, mautolu ka te ata. Mau lava mautolu ka ava mai hēvani. Ka mālō lahi ia. Ke fakakoloa ke tai, pea ʻoku ou tui tatau kātoa pē kia mautolu. Pea ngaahi ngāue, mo e ngaahi fai fatongia ko ia ʻa e ngaahi siasi, pea mo e ngaahi kulupu ʻoku mau ʻi ai. Ko hono mahuʻinga ke vakavakao, pea fakatoukatea pea mo e ngaahi ʻapiako. Fakateolosia. ʻAmanaki pē ʻe aʻu ki ha taimi, ʻoku toe fonu mai ha kau faiako Tonga ʻi heʻetau ngaahi ngāue ʻi he ngaahi ʻapiako. Ko ia ʻe tokoni ia ki hono tataki pea mo hono fakakakato e ngaahi fatongia. Ko e fakamālō atu, fakakoloa lahi ʻoku fai, pehē foki kia Silia, mālō e teuteu pea mo e poupou. Moʻoni ia. E ngāue, ko e meʻa foʻou ko eni ʻoku tau ʻilo ai, ko e tala ʻetau nofo mai mei Penrose, tā ko e maka teka. Ko e konga pena. Ko e maka. Fakamālō lahi. Ngāue ia. Ka ko e pasi ka ko e kakai fefine ka ko nautolu ko e pena. Mālō ʻaupito. Ko e taimi ko eni ko ʻetau morning tea kuo ʻosi mai. Oh, sorry, Paula. ʻE kole ki he toketā. ʻE lava ke seni mai ʻi ha toe taha. ʻOku ʻikai ke foaki kātoa. ʻIo, mālō ʻaupito, toketā, ʻa e meʻa lava ka fai. Ko e paʻanga pē fakatoukatea. Website, fakatoukatea, ʻIo, meʻa, meʻa lava, ʻoku maʻu tautolu, pea tufa tautolu. ʻIo, ko e faingamālie ko eni, ʻi heʻetau morning tea, ka ʻi ko ia, ko ʻetau toki hoko atu ʻi heʻetau introductions, ko e ʻalu tonu ʻetau polokalama. ʻI he 11. ʻIo, meʻa taha, ʻe ʻu. ʻAi, ko ngāue. ʻIo, ha. Meʻa taki mai ʻa Mele ke mou mai ke tolu. Sala ko tatou tatou. Tatou ka ʻuli ko ē. Ko tatou tatau pē mo tama ko ē mei Frisco. ʻIo, mo toe, mas mai e. Tuʻa maʻu, ʻe ʻAfiona, ʻa e mau ʻinasi ʻe fakaneifua e pongipongi ko eni. ʻE ʻAfiona, ka ʻi ai ʻa mau fakapō mau ivi, ʻo fakafononga ʻaho. ʻIo, ʻio. ʻĒmeni. Oi, mālō tau ʻAi, meʻa mahuʻinga. ʻAi, ko e meʻa mahuʻinga. Meʻa mahuʻinga.